Ja, god dag. Fámennt, góð mennt. Ha, en það sést við allir gluggan hérna, augnablikinu. Heyrðu, skal byrja bara þessu að það er henni í gangi þetta próf. Fælla auðvelt, fimm spurningar, séða vorum 140 manns búin að skila, cirka helmingurinn. Það lokar klukkan 7 í kvöld, mánudag 16. februar, þannig að ef einhverju eftir bara drífísu, ekki mikið mál. Og þá varðandi dæmatíminn í þessari viku, þá sem sagt hafið leyfi til að nota þá bara í skilaverkefnið, þannig að það er ekki dæmatímaverkefni sérstakt þessari viku, bara nota í skilaverkefnið. Og svo er skilaverkefnið náttúrulega næsta laugardag á miðnætti. Ég sá einhverju umræður á Facebook að trial periodið á Balsamökkur er bara ofnir 7 dagar og það er unni, getið þið bara líka að nota Excel eða hvað sem er. Þið getið líka að googlað einhver mockup tól og eitthvað svona, hvort þið finnið eitthvað sérstakt og pröfa þau. Mjög gott með þeir í skóla að pröfa fullt af þessum tólum. En ég ætla að ég dætti hjá því, ég held ég hef ekkert sýnt ykkur daginn. Sýn ykkur aðeins bara í Excel. Gerði ég það nokkuð tíma, sýnt ég ykkur nokkuð tíma í Excel að hvernig ég getur prófað. Bara til að sýn ykkur hvernig hægt er að gera það til tíma fljótlega og einfaldan máta. Þá er unni, þegar ég er að gera þetta, þá bara opna ég Excel sjálf. Og marka til dæmis þetta sér vefsíðan og ég nota þetta hérna. Til að búa til bordera, nota hérna outside border. Svo vil til dæmis að segja hérna ég að vera, ef við verðum bara með hefðbundna síðu. Þá er hérna einhver header. Hér var einhver menu, hérna undir. Hér var einhver footer. Mögulega lítill footer eða stór footer og myndi gera það svona. Og svo var maður að merkja hérna inn á eitthvað, logo, eitthvað þannig. Hér var kannski search box, þá gerir ég það yfirleitt þannig að ég gerir það svona. Og aftur hér og skrifa leita er í þennan. Og síðan varum við kannski með, segjum, einhver banner hérna yfir. Segjum að þetta væri bara einhvert auglýsingasvæði. Hérna auglýsingabanner. Hér var kannski einhverja fréttir. Ég myndi skrifa hérna einhverja dagsningu, 12. fyrsti, púls 2015, eitthvað fréttin var eitthvað xxxxx, hérna tuk, tuk, eitthvað þeir hérna, hér staði kannski meira. Og segjum að við ætlum að vera með tvær fréttir, þá myndum við bara gera þetta svona. Og þannig, hérna væri eitthvað annað, hérna væri kannski viðburðir. Eitthvað svipað og kannski einhver mynd eða eitthvað svona dæmi. Mynd, hérna við burðum að geta líka verið mynd í fréttunum. Og hér var einhver text, eitthvað svona. Hér var kannski einhverja flýtileiðir, við förum bara hérna í gammaldags síðu. Og þá var ég bara eitthvað hérna, einhver text hérna niður. Er eitthvað þannig, hérna var eitthvað fúttarupplýsingar, hérna heimilisfang. Sími, eitthvað, vefslóð. Svona bla bla bla. Þannig að í rauninni er hægt að gera þetta svona og svo bara hægt að gera nýtt sít fyrir aðra hérna segjum við sé að gera greiðsluferli og þið þurfum að gera nokkra síður. Það, þú veist, það þarf að gera körfuna, það þarf að fara körfuna á aðra síðu og þá getur bara bætt við sítum og gert hérna nýjar og nýjar síður. Svo er eiginlega eina trikkið í þessu til þess að þetta sé skemmtilega að klippa inn er að fara hérna í minnir að síndu view og hérna í gridlines. Og ef það afhækki það, þá fáum við þetta svona. Og þá til til auðvitað að taka printscreen af þessu og þetta lítur alveg allt í lagi út. Hérna er líka Excel ekkert fyrir ykkur, það er ekkert verið að vesnast með hvort það yfir að rúnuð hotn eða bleiku litur eða hvað sem er og heldur ekki beint svona að pæla í hvar whitespace þegar ég að vera, heldur er þið meira staðsetta bara hvar hlutinir eiga að vera, þeir eru ákveða, þið gætu hafa verið með hérna, húst vilja hafa auðlýsingabannerinn ofsalega síðan og það myndi þá mögulega sjást hérna, þú veist þá geti bara stækka þetta svæði og ég vísu. Svona, fara hér, breyta. Það eina sem er leiðilegt við Excel er að þegar maður ætlar aðeins að koma hlutunum einhvern veginn inn á eitthvað,
þá fer þetta ekkert oft vel saman, þá maður stundum að raða eins og hérna, við segja ok, það nú aðeins nær, svo ég ætla að koma einhverju meira hérna við eða eitthvað svoleiðis, þannig að þá maður kannski aðeins að mjókka og stekka þetta hérna. En það frekar erfitt í Excel að staðsetta hlutin eitthvað nákvæmlega og það á líka þá á sama skapi þá beautyð við Excel. Að hérna, við erum ekkert að eyða tímanum alltaf mikið í þessi litlu hluti. Heyrist í makknum? Já, ok. Já. Við erum ekkert að eyða hluti í þessa svona litlu hluti. Þannig að þetta í rauninni allur galdurum við þetta, sjálfur sér. Þannig að svona getur verið mjög auðvelt að nota Excel. Þannig að hægt hann skissa upp á blað. Grafkerinn hjá okkur, hann skissar upp á blað. Bara handteknar. Líka klára handtekna, ég það ekki. Þannig að mjög spetra gerði Excel. En svo eru balsamic tólin þau eru aftur á móti með svona hérna það sem getur svona dragað og droppað inn bara einhverju dóti. Veist, það bara edit box og droppið því inn, það nappur droppið því inn, það kannski beauty við tólin svo balsamic. En Excel dugur alveg fínt ef að þið einhver ekki takast að finna einhver svona mockup tól. En svona þetta bara gett þannig eins og ég segi, það aðalega hérna, þetta hérna grilla en að taka það af og setja á. Það flýtir svolítið fyrir. Bara hafa það á með erum maður að gera þetta og svo taka það af rétt og maður klippir þetta út og svona. Ok, þannig að þetta allir galdurinn við Excel. Já, og svo það bara sem sagt næsta lögða, þá næsta hérna dæmi. En núna við aðeins að skipta gír hérna hjá okkur. Við viljum að fara núna úr hönnuna á viðmóti. Yfir í aðeins að fara yfir kerfisgreiningar hlutana af þessu námskeiði og ætlum að fara að ræða hlutbundna hugsun, hvað hún þetta fer aðeins yfir í aðra kursa, ég veit að ég byrjuði að tala þetta svolítið annars staðar, hvernig að útfæra þetta í kóð og svoleiðis. Hérna markmiðið að við erum að hreinsa upp svona hugtakanotkun, þið erum náttúrulega komin í háskóla og þannig að hérna, það dæmt yfir á okkur alls konar skilgreiningum. Þið þurfum að vera að klára mismunum á þeim af því að stundum það mjög lítið. Ég tekið sem dæmi í þessum tíma að orðið nitsemi þýðir annað beint í hérna innan tölunafræðinar þegar við erum að tala það í þeim tilgangi heldurum bara í daglegu tali. Og það á við margt sem við erum að læra að við þurfum að vera svolítið klára skilgreiningunum. Það verður líka það sem að þegar maður er orðin hérna færið þeim þá gengum manni erfiðar að tala um það í partíum af því að fólk skilur ekki. Þannig að læri skilgreiningar almennilega. Hérna, við erum semst í rauninni búin að fara núna yfir hérna hvað á að gera í kerfinu, það með hérna þarf að greiningunni. Við erum líka búin að athuga aðeins hvernig við gerum það í viðmótshönnunni, þar að segja í hönnunni á skjánum. En núna þá erum við að fara að skoða hvernig ætlum við að implementa það. Við erum ekki farin að pæla í hvaða tungumál við ætlum að skrifa eða eitthvað slíkt. Það engin forritun í þessum kúrs, þið þurfum ekki að forrita staf. Þið munið aðeins þurfa í einhverju dæmitímaverkefni aðeins bara til að átta ykkur á hérna, uppbygging og klausum og svoleiðis. Að fara yfir það, en hérna, já. Þannig að við ætlum núna það sem að næstu tvær til þrjár vikunar að vera svolítið í þessum gír. Og það sem við ætlum að vera að horfa á þess að object-orienterað hönnun, hlutbundna hönnun. Og forritun og hérna það í rauninni í dag eru langflest tungumál sem þeir eru að nota þar að segja Java, C#, C++ og eitthvað svona þau eru sem sagt hlutbundin meðan að mörg gömul mál voru það ekki svo eru hins vegar farin að nota svolítið tungumál eins og JavaScript sem að svona semi hlutbundið ekki alveg trúli, en hérna það eru náttúrulega fleiri aðferir hægt að nota við forritun, eins og því sjást vitinn og þegar, en það hins vegar ekki efni þessa kurs, við erum bara að skoða sem sagt object oriented. Það líka annað hérna, að því við erum að fara að læra að tekna upp klasa og gera klasarit og ákveða hvaða klasar eiga að vera í forritun okkar, hvernig á það að keyra, hvernig að hlutir að hafa samskipti sín á milli og allt þetta. Og við erum að fara að gera fullt af alls konar teikningum. Það hins vegar einn þáttur sem að er ekki í þessum kurs, sem þið munið læra í öðrum kursum. Við erum ekki að fara að læra hér að gera svona overall arkitektur, hérna hlutverk kerfana.
veist, hvar, hvernig liggja þjónarnir, hvar eru eldveggirnir, hvar, veist, hvar á hýsa þetta, þetta keyrt á förmum eða þetta keyrt á singulvél eða þetta á virtuálvél eða og hvar eru vélarnar sem á að hafa samskipti við, eru verið að tala um einhver önnur kerfi, þú veist. Þessi over arkitekturar hérna, hluti ekki það sem við erum að fara að læra, ég ætla samt rétt að bara til svo, af því að það var hérna bínu ruglingu með þetta hérna hitt fyrra, þannig að ég ætla að ég að sýna svona þess, bara ef við gerum hérna bara hérna IT, þannig við erum ekki að fara að teikna svona myndir í þessum kurs. Hérna til dæmis gott dæmi, hérna sjáðu þig, þú veist, hérna verið að segja, hérna lanið, hérna verið að tala við eitthvað BlackBerry Enterprise Server, hérna þarna production server, hérna mail serverni, hérna eru issarni sem kera vefþjónana, hér eldveggur, hérna, hér HTTP samskipti, hérna þarf að tala einhverja vélar. En þetta eins og alveg brjálaðislega mikilvægt af því að þegar þið farið að vinna þá þurfið alltaf að vita hvar liggja vélarnar af því að það getur haft áhrif. Bara dæmi stillingar á vefsíum, þú veist, það kass sem notað, hérna, biðminni í raunni. Það gert biðminni inn á sjálfum síðanum, það verið að vinna með biðminni inn á einhverjum vélum sem eru fyrir framan til að taka móti traffic og lóta traffic á milli véla. Svo er líka biðminni inn á issanum og þannig að, þú veist, svo fyrir eitthvað fokk og byrju, hvar er þetta fast? Þannig að þetta eru hluti sem maður þarf að vita af og er alveg rosalega mikilvægt. Ég held að í rauninni að kannski að af öllum myndum sem eru gerðar í IT þá eru þessar oftast teknaðar upp. Fólk gerir einn átt að sjá hvar villunar eru og þá þarf það að skynja og skilja umhverju sem að þessi tiltakna í vefur eru að vinna í. Sagt ykkur dæmi til dæmis eitt vefur hjá okkur, við lentum í svaka vesinni meðan hérna, hann var að keyra á förmum, þar sést það voru margir serverar undir til að servera einn vefsíu til að lóta balansið á milli og hérna, það var eitt lítið hak sem var stillt öðruvísi á einni vélni og það tók marga daga að finna því að það var svo falið. Við ætlum aldrei að finna út úr hvað þetta væri og þá generetast líka villur sem eru ekki alltaf. Það eru erfiðustu villunar. Ef að það verður alltaf villa þegar þú gerir ákveðin hlut, þá er til auðvelt að rekja hana. En ef að villan gerist kannski í 90. hvert skipti eða eitthvað svona eða 70. eða 50. eða annað hvert skipti í þennan klukktíman og svo ekki fyrir eftir 1000 skipti í næsta klukktíma, þessar villur eru lang erfiðastar af því að það er svo erfitt að rekja sig eftir þeim. Og þegar við erum að keyra svona förmum, bara þessi einstilling, einhverstaðar í allir svona mynd, getur verið alveg hrikalega flókið að leita eftir og erfitt. Og hérna, þannig að þessa myndir eru mjög mikilvægar. Það eru til umrit fyrir svona, en við erum eins og ekki að fara í þau í þessum kurs, við erum einbett okkur að hönnuninni á kóðanum sjálfum. Þannig að við erum svolítið bara í umhverfinu í kringum það sem þið eru að kóða núna, ekki sem sagt umhverfi hardversins. Fatt eimi. Þannig að við erum ekki að fara þar hér. En eins og ég segi, hérna, bara mjög mikilvægt, en ég menn aldrei byggja ykkur að tekna svona mynd. Þannig ef þið farið að einhverju skilverkun og haldið þess að ég fara að tekna svona mynd, þá er það að skilja verkefnin ránt. Þegar við erum ekki að fara það í þessum kurs. Já, þá erum við aðeins búin að tala þetta hérna. Þannig að hérna, sérst, overall architecture design is not tackled in this course, the complete environment of the system. En hérna, núna, við förum í auditorium og hönnur, þetta í rauninni svona verið að byggja brú þarna á milli, þeir eru búin að gera greiningu hönnun, búin að fara í HCI, muni það stóð fyrir Human Computer Interaction, það sem hún er það að gera vægifreymið og allt þetta dót, og nú er það að færa ykkur yfir í forritunina. Og eins og alltaf, þá, ég held ég hafi sagt þeirn einhvern tímann, eitt af mikilvægasta sem þið taki úr þessum kursi, er orðið undibúningur. Undibúið ykkur áður en þið fara að forrita. Þið þurfum undibúið ykkur með þarfagreiningu, þið þurfum undibúið ykkur með hérna, UI design eða svona wireframing, þið þurfum undibúið ykkur með ritum, klasaritum og ákveða hvernig ætlum við að kóða, hvernig við ætlum við að skipta forritun okkar upp. Hvað er gáfulegast að gera? Það er til 100 leiðir að öllu eins og þið vitið í lífinu, endalaust. En það er mögulega einhver ein leið sem er svona besta leiðin, eða mögulega besta leiðin, ein af þeim bestu og við þurfum að velja hver er besta leiðin, þú veist.
Það sem sagt, þetta aldrei að fara beint og forrita án þess að búa til einhver líkön áður. Mjög mikilvægur þáttur. Ég veit að það ógíslega gaman þeir sem hafa brjálastan áhuga forritun, þeim finnst bara geðvegt að opna bara töluna og byrja bara forrita. Og eru komin alveg rosalega langt, alveg bara miklu lengra en næsti maður við hliðina á, segir mig að sé að gera eitthvað flott verkefni, miklu lengra, búin að kóða. En ég get alveg lofað ykkur því eiginlega að verkefninum vera betri á þeim sem eyddi meiri tími í undirbúning og tók seinni hlutann í að kóða, því að hinir lenda oft í vandræðum þegar kerfi fer að stækka. Af því að það ekki búið að gera það nógu vel, það erfitt að stækka og það fólk þarf endalaust að vera endurskrifa og segja bara ég hefði átt að gera klass úr þessu, ég hefði ekki átt að gera þetta, djöfullin, þetta breyta heiti, það hefði frekar átt að vera svona. Þú veist, endalaust fyrir að breyta og breyta og komin með bara búra að skila alveg rosalega miklu upphafi og svo tekur tíminn eftir það svakalegan tíma. Meðan hinir eru kannski með lítið upphafi en klára svo á réttum tíma því það búið að skipuleggja sig. Það stendur hérna, ég stal þessu frá hérna Daniel Brandi, you can build a tiny doghouse without dwelling on the design, but can you build a shopping center without designing it? Það alveg rosalega góð spurning. Mynduð einhvern tíman, fara og bara, hringi búið, heyrðu, já, ég þarf smá steypu og steypu vel og svo bara ég fann að steypa hérna shopping center. Mynduð þið gera þannig? Aldrei, þið mynduð aldrei gera. Þið eru nú skynsum. En það kannski í lagi ef þau væri að smíða svona lítið dúkkuhúsi eitthvað. Taka bara spýta og búa til úr því, það væri alveg hægt. En hérna, þetta snýst þetta, ef þið ætla að geta stækka forritið, ef það á að geta lifað, ef það á að vera þannig að þurfi ekki endalaust að vera refaktora, refaktora því þeir endur skipulegja kóða, ef þið þurfi ekki endalaust að vera refaktora, þá hérna að borga sig að leggja mikinn tíma í undirbúning. Þetta í sjálfu sér líka hérna þó þið séð að vinna í agile aðferðum. Mér finnst stundum eins og fólk haldi þeir eru agile aðferð þar sem eru að vinna í stuttum sprettum, bara gera þetta og það bara einhver backlog, það bara backlog, product owner sé bara backlogin og svo bara fá einhverja beinir og gera þetta. Það heldur ekki þannig, þú átt að eyða byrjun á spretti í skipulagningu og enda á spretti í prófanir. Þannig að í rauninni þá ertu bara búin að búta verkefni niður undirbúningurinn alveg til staðar, hann verður þá kannski ekki svona, hann verður bara svona, vegna þess að kóða bara svona lítið en ekki svona stórt. Þannig að hérna, nú skilur enginn sem að hlusta hvað ég vera að meina hérna með höndunum. Sen sagt að þó þið séð í agile, þá eru þið vilt að smíða stór kerfi og þau þurfum öll að vinna saman og þó þið séð að gera það í bútum, þá þýði það ekki að þurfum ekki undirbúið. Þurfum að undirbúa sérkvæmt bút líka, hvernig í fjárhannum spilar hann inn í stóra heildarkerfið, hvað gáfulegast að láta hann koma inn í kóðan, hvað gáfulegast að hérna, endurnýta kóð og allt þetta dót sem við þurfum að gera. Þannig að við erum sem sagt að það sem þessi kurs að gera í rauninni að hjálpa ykkur að skipuleggja kóðan. Hugsa áður en þið farið af stað. Já, spurningu til sal. Hvað þýðir agile? Agile við eigum eftir að fara þér seinni í þessum kursi, það eru aðferðafræðir sem að kenna, sem það eru kenndar við orðið agile. Agile þýðir að vera liðugur, sveigjanlegur, eitthvað slags. En þetta eru orðið heiti á þó nokkuð mörgum aðferðafræðum við, bæði við hérna stýringu á verkefnum og hvernig við forritum í, á hvaða máta í tímalínum gerum við það og svoleiðis. Við eigum eftir að fara þér betur en þetta eru semst aðferðafræðir. Í uppruna kursins þá talaði hans hérna waterfall modeli muni. Þessi byrjum á bara þarfagreining, hönnun, implementera kóða, viðtöku prófanir og skilum á okkur. Kerfið tilbúið. Meðan í agile aðferðin þá byggir það yfirleitt á því að við erum að gera þetta og en förum alltaf tilbaka og endurskoðum. Þannig að við erum ekki bara þarfagreiningin ekki bara heila og sannleikur og hún bara útfærð. Heldur alltaf að vera endurskoða. Fara tilbaka, erum ennþá að gera rétt, þurfum að breyta einhverjum þörfum, þannig að agile aðferðin ganga svolítið upp á þetta og það eru kallaðar ítranir. Það sést að gera aftur, aftur, aftur og þá fer það svona upp og niður og aftur tilbaka aftur. Ég meina, waterfall gengur bara sequential, bara beint í gegn línulega, bara dú, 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 búið. Það svo aðferðafræði sem hún er ennþá alveg notuð og innan sérhverjar ítrunar eru sjálfsögur waterfall, en hérna,
það bara tali í dag að við erum, þetta breytist svo rosalega ört og kerfunum hættir á að vera svo stórt og þau fara bara aldrei út af því þau aldrei klára af því að það alltaf svo perfekt og það bara ekki talin vera bestu aðferðir í dag agile aðferðnar eru meira ok, gerum dítrunum, komum alltaf út með eitthvað keirandi á x tíma fresti tveggja vikna fresti, mánu fresti eða hvað sem það ákveðið fyrirfram en það alltaf ákveðið fyrirfram, segir því undirbúningur ekki ok, hérna eitthvað þessu þið farin að sjá í, gerir á fyrir webforutun það sem farið að tala hérna klasa og svona þið farin að vinna með klasa Er það ekki? Í hvaða kúrsum eru það að gera það? Gagnaskipan? Já, þeir eru farnir að koma með þetta aðeins fyrir í rauninni. Það var hins vegar þessi kúrs hérna, hann var alltaf kendur einu svona fyrstun, en svo var að hvaða farin yfir aðrann, einmitt upp á þennan hluta svolítið, vegna þess að hérna, það þótti svolítið, vont að fólk var ekki búið að snerta kóðan eitt til að reyna að skilja þessi hugtök. Þannig að við ætlum að fara í þessi hugtök. Hérna í rauninni, hérna að bara forrit, það í rauninni útbúið, eða sem sagt, forrit inniheldur eitthvað ákveðið sett eða mengi af hlutum. Og þetta enn og aftur orðið object í tölunarfræðin þýðir annað en orðið object bara í hinn daglega lífi. Hvað þá object? Hvað hlutur? Og hlutur eitthvað sem hefur bæði gögn og jafnvel einhverja forritunarlega lógík inn í sjálfu sér. Það hlutur. Þetta skilgreiningin á hlut. Svo hins vegar orðið klasi eða klass. Það hins vegar einhvers konar líkan eða módel, sniðmát, uppskrift, ég veit ekki hvað orðið viljum nota, af forritunarlegri lógík og einhverjum gagnafíldum sem eru skilgreind innan klasans. Og þessum eins og stendur hérna, this class definition is like a template or a recipe for an object. Og enn aftur að ég ætla að vitna í Daniel Brent, hann ánum megna á sem glærum og hérna, þá talaði hann svolítið og mér finnst það svolítið sniðu hugmynd að segja sko, þetta eins og bara baka köku að uppskriftin af kökunni, hún ekkert. Það engin kaka orðið til þó þið séum einhver uppskrift af köku í bók. Ekki, fatti hvað að fara. Þannig að klasin ekkert annað en þessi uppskrift eða sniðmát. Ég nota orðið líkan líka það. Það eitthvað líkan eða eitthvað sniðmát. Af einhverju og það bara svona teikning af því hvernig mögulega sá hlutur sem kemur út úr því muni líti út. Ok, þannig að þegar við erum að skipuleggja kóða þá erum að gera klasateikningar sem þýðir að við erum að búa til þessa uppskriftabók. Fyrir síðan þessi sett af computing objects til að keyra innan forritsins. Þannig að teikningin af klösunum, hún mjög mikilvæg því að hún mun ráða því þegar við förum, og það hérna neðar á þessari glæru, þegar við förum í þetta hérna, the object is only born within a program when the program starts to execute og þetta kallað instantiation. Það eiginlega engin almenn íslensk þýðing á þessu, ég búin að spurt allt á þessu orði instantiation, þetta þýðir að hefja líf hlutarins, að starta hlutnum. Sem sagt, þeir eru búin að forrita, búin að teikna upp hérna klasskilgjum, búin að forrita inn klasana, búin að forrita inn öll föllin og skýra breyturnar og allt sem þarf að gera. En það hefur, það eins og engin hlutur en það orðin til. Það ekki fyrir nýtt á run, þá byrja einhverjir hlutir að kvikna og hlutirnir, notfæra sér þess að klasa og eru búnir til samkvæmt þeirri forskrift. Fatti. Þannig að hérna, hlutur fæðist bara þegar að hérna, forriti byrjar að keyra og það kallar þetta instantiation og þessum oft talað instance eða tilvik sem eru búin til úr hérna. Þannig leið og tilviki verður til, þá fer forriti að keyra. Forriti update oriented programming keyrir ekki án tilvika. Það eru tilvikin
sem hafa samskipti milli klasana og fallana innan klasana og þau eru að sjá að færa allt til og við munum læra að gera eitt rit sem heitir runurit sem mun sýna þetta ferðalag tilviks milli mismunandi klasa í hvaða röð skal framkvæma hlutina og hvort eigi að ítráða einhver staður og allt þetta, það eru runurit og ég spurði strákan vinni hjá mér hérna einhvern tímann hvaða ritir væri helst að nota og þá tölulega svolítið að klasaritin væri það sem það væri að nota og nafnorða fyrir niður verið að nota líka sem við mættu að læra hér en hins var hérna, væri kannski flóknustu ritin væri sequence diagramin, þessi runurit sem þið munir læra af því að það bara oft flóki og fólk líka að grípa til, það kannski ekki búið að teikna allir þessi rit alveg fyrirfram hérna eins og runurit en því að svo þegar forritin fara að flækjast þá þurfum við oft að grípa til blaðs og penna bara ok, hvað í fjandan meira gerast hérna í þessu forriti og þá byrjum maður að teikna svona runurit ok, bara ég kallið þennan klasa þetta tilvíkur þarna milli, það fyrir þarna svo, já, og svo það byrjum til nýtt tilvík sem gerir þetta, sem gerir hitt, sem gerir hitt þú veist, þá förum að reyna að sjá sem sagt, ferðalag hlutana hvað að gerast og hvaða tímapunkti, hvaða sekundubroti hér og þar í forritinu til þess að reyna mögulega grípa einhverja villur eða þá við erum að bæta við virkni, þetta ekki að virka, við þurfum að laga þetta, það eitthvað að og þetta allt sem við notum í þessum tekningum. Þannig að það eru hérna, þessi orð hérna, hlutur, klasi og tilvik á samt cirka þremur orðum í viðbót sem eru hjúpun, fjölvirkni og hérna erðir. Þetta það sem að einkennir hlutbundna högun. Þannig að ef þið lærið skilgreinum á þessum orðum, þá eruð komin ansi langt í að geta skilgreint hvað hlutbundin högun. Þannig að þetta er bara það mikilvægasta. Í rauninni, eins og þetta eins og sem að sem ég var að segja hérna, að hérna tilgangur með svona hönnun er að sjá fyrirfram og skilgreina alla hluti og þá hluti í forritinu sem að þurfa að vinna saman til þess að framkvæma sérhvert notkunatilvik. Þannig fer þetta alltaf að tengjast saman. Notkunatilviki sem voru að teikna upp í töflunum mun með græna hana, hvað gerist og hvert base flow og hvert alternative flowið. Það nákvæmlega þetta. Hluturinn sem að þarf að ferðast hann þarf að geta tekið öllu alternative flowinu líka eða ekki. Þannig að þannig eru þið farin að skoða allt þetta, hvernig þetta gert. Og þessi samvenna sérstæðast í þessum runuritum til dæmis, sequence diagrams. Við þurfum líka að skilgreina, og þetta allt skilgreina því við erum að skrifa uppskriftina. Við erum að gera klasan, við erum að skrifa bara uppskriftina, eða forskriftina, ég veit ekki hvað orðið á nota. Að við þurfum að skilgreina niður í smáatriði, the detail, veist, fyrir hérna föllin og eigindin, og við höfum eftir að fara núna rétt og eftir fyrir við að skilgreina hvað nákvæmlega eigindi. Hérna, og hérna skilgreina sérst föll og eigindi sem eru fyrir sérhvern hlut og þess vegna þurfum við að hérna, hanna þetta í rauninni og gera þetta fyrir sérhvern klasa og við gerum þess vegna sem við köllum klasarit. Og ég ætla að kenna ykkur að gera klasarit og við ætlum hér að nota aðferðafræðina til þess að gera sér rit. Það hefur ekkit komið eitthvað frábært, umlur orðið eldgamalt og sumum finnst að vera kannski hálf úrelt og eitthvað en það það ekki af því að við þurfum ennþá að teikna klasana á svo leis og við þurfum ennþá að læra þetta. Fólk hefur verið svona hvað það bara eitthvað svona gamalt drastl og við erum bara komin í agile og það skiptir engu máli. Við þurfum samt að geta teiknað þessi rit, við þurfum að geta skipulagt kóðan. Það að vinna agile er ekki neitt frír passi á að gera hlutin ekki vel. Þá er það miskilja að tjála aðferðafræðir til dæmis. Þegar við erum búin að teikna þetta allt upp, veist, hver á hvaða hérna, eigindi og hvaða föllir inn í hvaða klasa og hvað er margi klasa og hverjir eru klasanir, þá fyrst sem það then the programmer can understand how the object collaborate to execute a use case. Og þá fyrst erum við búin að teikna þetta þá sem sagt ættu að hafa góðan skilning og munið alltaf að þið eru ekkit endilega bara að gera þetta fyrir ykkur sjálf. Það munu fleiri koma að því að forrita sem þeir eru að gera. Það mjög sjaldgæft í dag að þeir séu ein að forrita eitthvað forrit. Þú veist, það geti vel verið að þið væri með startup og þið byrjið ein, en ég meina,
þegar þetta verður alvöru dæmi, þá eru margir forritarar komnir að einu verki. Það alltaf svoleiðis. Þess vegna þurfum við að hafa einhverja sameiginlega sýn, ekki bara á þarfagreininguna með hagsmunaðalum og hönnunina með hagsmunaðalum, heldur þurfum við líka að ná sameiginlega sýn á kóða uppbygginguna. Getum við öll verið sammála það eða ekki? Að það hljóta að vera gáfulegra. Gerir þetta eftir einhverri forskrift, þar sem allir geti skilið og lesið hvað hinn var að gera. Við viljum að fara aðeins yfir núna hvað hlutur nákvæmlega. Sum ykkar sem hafa kannski fengið sér forritun, þið ykkur finnst þetta að vera bara eitthvað kitstafari, þið eru búin að átta ykkur á þessu, en það eru margir sem eru að taka hana kurs sem hafa ekki verið í þessu áður og þess vegna ætla ég að reyna að fara frekar nákvæmlega í þetta. Bara hvað hlutur, af því að þetta hérna getur vafist fyrir fólki. Ef við förum bara á þetta, það vera skilgreina sem sagt þetta hérna. Hérna, hlutur hefur í sér einhver data og programming logic og sérhvert forrit það hérna, með eitthvað hérna, mengi af einhverjum hlutum. Hvað þá hlutur? Og hlutur eða orðið hlutur á íslensku bara á ensku líka hérna, á bara við eitthvað sem maður svona, eitthvað sem getur komið við, stóll, borð, batteri, flaska, skjár, mikrofón. Og þetta eru hlutir, við getum allir verið sammála því, þetta eru hlutir og þetta eru líka hlutir í forritum. En hins vegar í object oriented hönnun, þá erum við líka með að tala hluti. Það geta verið hlutir sem eru intangible, sem að þýðir sem sagt ósnertanlegir eða það ekki alveg svona hlutur eins og til dæmis ást. Við myndum aldrei segja að ást var í daglegu lífi hlutur eða. En hún, ást getur verið hlutur í forritun. Ást getur átt sér einhver eigindi eins og tilfinningar eitthvað og, eða hvað sem og það getur átt sér föll, þú veist að to fall in love eða eitthvað eða þetta úr ást eða þetta í ást eitthvað svo leið sem að getur verið til þess að vera að gera tölvuleik og vera að reyna að skilgreina ást. Þannig að ást getur verið hlutur í object oriented hönnun. Það stendur hérna að þetta getur verið eins og til dæmis fundur, pöntun, hittingur, ákvörðun. Þannig að þetta geta verið svona eitthvað svona abstrakt sem að í raunin ekki til og kannski flækja það eins og hérna eins og dýr. Og þarna komum inn á annan hlut sem við lærum aðeins hérna á eftir. En til dæmis, dýr í sjálfu sér hlutur? Hvað finnst ykkur? Dýr hlutur? Já og nei. Ekki í alvörunni. Akkurat. Þú út á réttu slóðum, af hverju dýr ekki hlutur í alvörunni? Þegar hann lifandi, kannski ekki alveg, en í sjálfu sér, orðið dýr bara orð yfir flokk af einhverjum öðrum hlutum, það ekki? Þannig að í sjálfu sér getum við sagt, þetta voru komin pínu abstrakt hérna, að dýr í raunin ekki til. Það til hins vegar tilvik af dýrum til, eins og það til tilvik sem heitir snati eða keli. Það eru tilvikin. En dýr í sjálfu sér ekki til, það ekki fysiskt til. Það bara eitthvað svona flokkunarorð yfir einhverja tegund af einhverju. Fattu eitthvað að fara? Það bara til tilvik af einhverju. Það eru til nemendur, þeir eru ekki til, nemendur eru ekki í raunni, ef þú hugsa þannig. En þú og þú og þú og þú og þú og þú og þú eru tilvik af nemendum. Fatti? Spinn skrýti að hugsa svona, en það þannig. Þannig að hérna, í rauninni, hérna, það sem eru að segja, en samt getur dýr og eitthvað bara högun, eitthvað shape, einhver högun, eða húsgagn, það getur verið hlutur í object oriented hönnun. Og okkur finnst svolítið skrýtið þegar ég segja að húsgagn ekki til. Húsgagn ekki til. En af því að það ekki til fysiskt sem heitir húsgögn. Það eins og flokkun og alls konar tegundum af húsgögnum. Já. Það nefnilega akkurat málið. Það spurningum til sjálf, getur ekki hlutu verið meinum enn allt í forritun? Það akkurat málið. Það getur verið meinum enn allt. Af hverju þarf það að vera svo? Svo vegna þess að við erum að reyna að gera kerfistækt allan fjandan, skilur við. Við þurfum að gera ást kerfistæka. Hvernig getum við skilgreind ást í kóða?
Fattu ég mig. Þannig að það getur í rauninni meira minn allt verið hlutur og meira, þannig að það kannski, hérna, neðsta setningin sem svolítið merkileg að yfirleitt eru hlutir eða tilvik og hlutir eru yfirleitt nafnorð. Við erum eftir að læra það sem heitir nafnorðagreining. Þannig að þeir eru búin til klasa, þá eru þeir yfirleitt búin til úr nafnorðum. Það eru orðin sem við erum búin að tala um. Það er hundur, það köttur, það stóll, það ást, það högun, það þetta yfirleitt nafnorð og það yfirleitt klasarnir. Þó það sé ekki alveg svona þumalputtaregla runni. En þannig að hlutur þetta hérna, þú veist, bíll, hús, pensil, hérna blýantur, bók, dýr, högun, húsgögn, hýtingur, þetta allt geta verið hlutir í forritun. Hérna nánari skilgreiningar, þetta bara frá Wikipedia, ætla bara að lesa hérna. A programming paradigm that uses objects, data structures consisting of data fields and methods together with an interaction. Þetta ágætis, hérna, bara hvað hlutur? Þetta sem sagt forritunarlegur rammi, þetta einhvers konar rammi eða viðmið, paradigm því það, sem notar hluti. Og hlutir eru sjálfur sér einhvers konar data uppbyggingar, einhvers konar gagna uppbyggingar eða gagnalíkön sem innihalda einhver gagna field og föll ásamt samskiptunum þar á milli. Þetta mjög mikilvægt. Ásamt samskiptu þar á milli. Og þarna eru þessi basic elements, þessi hérna grunnhugtök, við tölum klasa, tilvik og hlut og það þetta hann í viðbót, encapsulation sem að þýðir hjúpun, inheritance sem þýðir erðir og polymorphism sem þýtt fjölvirkni á íslensku. Þessi hlutur, þeir eru hérna í lok fyrirlestrarins, ef við náum því í dag. Þetta sem sagt það sem svona basic hlutirnir í hlutbundinu högun. Það líka hérna stendur að object-oriented programming favors code reuse. Og það var eiginlega gert til þess svolítið. Í mörgum eldri forritunarmálum þá þurfti að leysa hlutina í línulegri röð niður ritið. Þannig það var bara lesið alltaf bara beint. Þannig ef þú þurftir að framkoma einhvern hlut aftur, þá þurftir þú eiginlega að skrifa hann bara aftur. Svona er þið framkomtur í rétt röð, fatti. Þannig að það var svona, þurfti það að gera það kannski í gamla daga. En hérna, þannig að það var verið að reyna að finna leiðir, þetta náttúrulega hægt að gera það á þess að vera object oriented, það eru mörg forrit sem leysa á annan máta, en svo var farið að gera þetta svona fræðilegra að object oriented, það var að reyna að endurnýta kóða Og þess vegna var komið inn með fjölvirkni, með hjúpun, með hérna erfðir og í rauninni þessa klasastrúktúra að þú getur alltaf kallað í sérhverð, það einhver keyrslulið sem hún fer að getur forritið, en hún alltaf að kalla í allt bara til hliðar og getur alltaf þannig að ef þú þarft í hundruðustu línu að kalla í vartölu, tjekk og kennitölu, þá það bara til hliðar og getur alltaf kalla í þann klasa, hvaðan sem eru forritinu. Hún þarf ekki að skrifa hann alltaf aftur. Þannig að þetta rauninni object oriented. Og hérna, já, í rauninni, af hverju haldið það sé betra að vera með code reuse? Af hverju betra að endurnýta kóða? Sögur sem var ekki reynu, hvað sagði þú? Snirtilegra, já. Tekum minna pláss. Ég latur, gott svar. Ég latur, já. Eitthvað meira? Gott að laga villu bara á einum stað frekar heldur mörgum. Það eiginlega svolítið kjarninn. Að þú þarft þá ekki að fara út allt í forritinu og breyta einhverju einum hlut. Þá getur nægtir að gera það inn í þeim klasa sem á þann hlut. En ekki út allt í forritinu. Þannig að þetta hjálpa rosalega til við þetta. Fyrir svo utan letina, alltaf miklu skemmtilega þau eru ekki að skrifa mikið, það alveg rétt. Snirtilega, öllu sorsins að þau eru öll rétt, sko. En hérna, það alltaf eitt líka í þessu, þetta líka þá vonandi kosta minni pening. Því það snýst rosalega mikið budget þegar ég fara út vinnumarkaðan. Hvað kostar að gera þetta? Það hérna,
það allt að breyta sem að þarf að vera til staðar. Manni finnst það hundleiðilegt en hún alltaf hana. Þannig að þetta í rauninni það sem object oriented forritun gerir svolítið mikið, það að vilja endurnýta kóða, að það ítt undir að kóði sé endurnýttur. Hérna, erum við að taka pásu? 5 mínútur. Thank you.
Jæja, að byrja aftur. Sess að við erum hérna í hvað hérna hlutbundin högun. Og sá það eiginlega hlutbundin högun og umlið. Munið þetta uml stóð fyrir Unified Modeling Language. Og það til alveg þó nokkuð mörg rit líkön í umli, hátt í 20, ef maður rétt. Við erum ekki að fara í öll í þessum kurs og hérna... En það eru nokkur rit sem að við munum fara í og þessi hérna þrjú sem eru talan upp, class diagram, object diagram og sequence diagram, þau eru öll notuð til þess að lýsa klösum og aðgerðum sem að eru innan þessara klasa eða hafa áhrifingunin á klasana. Þannig að class diagram sem eru þetta efst, það eru hérna langalgengast af öllum þessum ritum. Ég sé strákum við vinni hjá mér vera að krota svona stundum á töflum, er að tekna svona rit. Þeir kannski geta að gera þau mjög formlega, en þeir eru átt að sá einhverju og þá eru þeir að grípa til þessa táknunar sem notuð og nýtt í samkvæmt umlinu og nota það alveg vilt og galið til að hjálpa sér að ákveða hlutina. Hlutarit, þetta object diagram, það miklu minna notað, sjaldgæfara að sjá það er hins vegar notað eða ert að skoða til dæmis Ertu að reyna áttað á hvar í minninu hluturinn geymdur? Það getur verið þægilegt að grípa til þeirra til dæmis þá, af því að þið vitið að það svolítið, þegar maður komin djútt inn í forritin þá alltaf verið að pæla í hvar verið að taka frá minni, hvar minnið, þú statt eða svo leys, hvar verið að nota þetta. Og svo það þá þetta runurit, þetta sequence diagram, og það eina sem lýsir ferðalagi tilvika. Klasarit þessast svona uppskrift, í rauninni bara hérna, sniðmát að hvernig klasnir líta út, hvernig tengjast saman, hvað geta átt margar hluti á móti öðrum klösum og svo leist, það sést allt í klasariti. En runurit þá erum við að sjá í rauninni ferðalega hluta á milli klasa. Og til hvers erum við að gera þessi rit? Og það í rauninni tilgangurinn alltaf svo sami. Hann að hérna, auðvelda okkur sem mannverum, að sjá hvernig þetta rauninni allt liggur og það bara okkur sem mannverum okkur líður oft betur að sjá hlutina teiknað upp þegar það svona sjónrænt. Við höfum bara heilina okkur vinnur fljótar úr því og hérna þannig að það getur verið mjög þægilegt þannig að þetta í rauninni tilgangurinn. Þessi rit getur orðið flókin og þá rauninni eins og alltaf þá kannski þau ekki að þjóna tilgangi síðan, menn það líka alltaf hægt að gera leigir af litum. Það hægt að setja einfalt rit með svona heildamyndinni, svo hægt að gera næstu rit sem eru bara nánari og nákvæmari útfarsla á heildarritinu. Þannig að það alltaf líka hægt að gera það, skipta sig upp. En hérna, þetta bara verið að búa þau til þannig að þessi sjónrænt og þá líka auðveldra fyrir okkur öll að tala það. Það þægilegt að standa 10 manns yfir mynd af kannski teikningum af einhverjum sequence diagramum eitthvað og reyna að finna út eða sjá til okkinni látundu frekar haga sér svona ef við erum að undirbúa eitthvað eða þá ef við erum í villu að reyta einbyttið framkvæmt þessu þá ætti þetta að vera svona og þá getum við debuggað að þú hvort það ferli sér rétt. Hvað það nánar klasi? Eins og ég sagði, þessi fyrir suma finnst þeim þetta leiðlegu fyrirlestur af því suma kunnita en fyrir aðra þá þurfið að læra þetta vel. Klasin og við erum búin að tala þetta svolítið áður, það í rauninni uppskriftin. Hérna, stendur hérna, the recipe is then used to bake a cake, the class is a blueprint, a template or recipe. Og það notað til þess að baka kökuna og alveg sem við borðum ekki uppskrift, þá getum við heldur ekki nota klasa við nema til þess að búa til hlut úr þeim og þá getum við notað, fætti, alveg sem við kökur, hú veist. Just like we don't need a recipe, then we don't use classes except when creating objects or instances of a class. Það að segja þegar þið eru búin að skrifa forrit upp á 45.000 línur, þá forritið aldrei að nota allar þessar línur í einu. Hann að nota nákvæmlega bara það sem að hlutirnir eru að nýta sér meðan að keyrsluprógrammsins Allir hinn kóðin liggur bara sem uppskrift, tilbúin til notkunar þegar á þarf. Klasin notað til að lýsa hvernig hlutir eru uppbyggðir. Það að segja hvaða
eigindi þeir hafa og hvaða föll hægt að nýta eða láta gera á þessum eigindum. Í UML þá lítur klasi svona út, hann fyrirningur, ekki með rúnuðum hotnum, af því að rúnuð hotn þýttu annað, það voru rúnuð hotn í einu riti hvaða riti eru búin að læra. Hvaða riti lærir því í síðustu viku? Sem partur á UML? Ha? Stöðurit, aha, þið voru að læra stöðurit og það með rúnuðum hotnum til dæmis. Klasin og hann hefur alltaf nafnið á klasanum hérna efst og það eiginlega ævinlega nafnorð. Hérna stendur þá hann líst svona og ef, að, hérna, ef það eru einhverjar, hérna, einhver eigind og einhver föll, þá, þá fá þeir, hérna sérstætt og það kemur hann næstu síðina eins aftar, nú eru við sátt, nei, þá eru eigindin hérna fyrir ofan og föllin hérna fyrir neðan og það eru svona tvær línur, nafn klasans, öll eigindin, öll föllin. Þannig lítur þetta út í UML-i. Það eru til klasar sem hafa hvorki eigindin í föll. Ég veit ekki til hversu eru notaðir en ég búin að spyrja aðeins og þeir eru til, þó að segja rosalega sjálfgefir, þó svo að ég fatt ekki alveg tilgangin. Ha? Já, já, villu skilja, ok, já, get passa, já, einmitt. En hérna, þannig að það til, en yfirleitt á klasi annarkvort eigindi eða föll, eða fall, allafana fall, eða bæði. Það svona algengast. Góð klasanöfn. Þarna því við hérna aðalega að pæla í undirbúningnum hvernig við ætlum að hanna forritunarkóðan. Þá bara nöfn alveg rosalega mikilvægt. Hvaða nöfn ætlum við, hvað ætlum við að skýra klasan? Hvað ætlum við að skýra hitt og þetta? Yfirleitt þá eru nöfn nafnorð. Nú erum við allt í einu komin í íslensku hérna. Nú fer að borga sig að hafa lært íslensku og almennlega og, og hérna málfræði í menntaskóla, grunnskóla. Hvað einkennir nafnorð? Hvað eru nafnorð? Ekki endilega, ástri ekki snertanleg. Þau fallbeygjast. Það aðal einkenni nafnorða. Hvað að fallbeygjast? Nefnifall, eignarfall, þáfall og hérna þolfall, vantarninni. Akkurat, það eru nafnorð. Og þau eru eiginlega alltaf klasir eiginlega alltaf skýrður nafnorði og alltaf í eintölu. Og hvað eintala? Eitt stykki af einhverju. Af því að nafnorð, þau fallbeygjast, þau hafa tölu, sem eintala eða fleirtala eða ekki. Þau hafa kyn, þau hafa fullt af hlutum nafnorð. Það eiginlega recipe eða klasin af nafnorð myndi hafa allt þetta til dæmis. Þannig að þau eru í eintölu sem þýðir að við skrifum ekki ef að klasina að fjallum bækur, þá heitir klasina ekki bækur, hann heitir bók. Ok, það að segja í eintölu. Ef það eru orð sem í sjálfu sér og eðli sinni fleirtölu orð, þá náttúrulega leifum við því að standa og förum ekki búið til eitthvað orðskrippi. Ég sagði það áðan húsgagn. Húsgagn eiginlega ekki til, það bara til orðið húsgagn. Það bara til í fleirtölu, það ekki? Vegna þess að það flokkur fyrir eitthvað fullt af hlutum. En hérna, en samt yfirleitt erum við nú ekki að gera það, en það nokkur orð í íslensku sem eru bara hérna fleirtölu orð í sjálfu sér, þannig að þá sjálfsögum við notið það. Það eru til nokkrar nafnavenjur, nafnagiftarvenjur, eða hérna hvernig maður gefur nöfn á klasana. Í Java og C-Sharp erum við að nota Pascal casing yfirleitt. Það til annað casing sem heitir camel casing, þú veist, casing þú veist, eins og lower case og upper case, það sést hvernig við setjum hérna stafina, hvort við notum hástafi eða lástafi. Það casing orðið og það til Pascal og camel casing og í C-Sharp og Java sem eru nú þau mál sem þið eru mest að nota í dag, allavega, þá yfirleitt venjan að nota Pascal casing. Og Pascal casing, hún sem sagt þannig að það hérna stór stafur í upphafi orðs en aldrei bil á milli. Þannig að main window heitir með stóru M-i og stóru töldvaffi,
Product Controller, heitir P og stórt C. Þetta Pascal Casing. Camel Casingin því alveg eins nema þá í raunni fyrsti stafurinn hér, lítill. Það Camel Casing. Ég veit ekki hvort það búið að laga því, ég fór nefnilega að tjekka ógislega vel á sig fyrra af því að það fletti einhver upp á Wikipedia og þá var þetta öfugt á Wikipedia. Þá var að tala Pascal Casing og sagt að það væri eins og Camel Casing og það ekki rétt. Þannig að ég fór og tjekka alveg ógislega mörgum stöðum og þar með tala MSDN hjá hérna Microsoft og hérna bara fullt af bókum og Pascal Casing svona, Camel Casing með litlum staf hér. Ég nú ekki búin að fletta aftur upp á Wikipedia að hvort ég búið að laga það. Já, það var sem stöfugt þarna á Wikipedia. Búið að laga þetta? Já, ok, og þá var þetta svona sko. En ég allavega, ég búin að sannfara mig sjálfum að Pascal Casing svona. Það er rétt. Þannig að þetta getur verið löng orðarun, þetta getur verið main, window, set, optic, whatever og þá alltaf stórstafir í fyrsta orðinu. Hins vegar í mörgum eldri tungumálum eins og til dæmis C++, þegar ég var að læra til dæmis forritun, þá í rauninni var verið að nota litla stafi og underscore alveg rosalega mikið. Og við sjáum það hjá forritunum sem eru kannski búin að vera mjög lengi í bransanum. Þeir vilja mikið nota, en þeim fannst svolítið eðlilegt að nota þetta þegar læra þetta. Og þetta var líka hérna, maður sér þetta oft í heita á skjölum, það eru margir sem notið ennþá, þeir eru alltaf með underscore á milli. Það var líka því að það var bara í gamla daga, það var bara vesen oft eða það var bil í heita á skjölum. Og það ennþá, getur verið ennþá og það eru oft verið að nota underscore í það. Þannig að við sjáum þetta oft í þessum SLT Boost og fleiri svona tungumálum eldri að þá var þetta nafnaveinan. Þannig að ef að þið komið að C++ forriti sem geti bara vel verið, fullt af vinnustöðum sem ennþá að nota C++ forrit og það þarf að viðhalda þeim, þá þurfum við að skipta mindset og fara í aðra innan nafnavenju til þess að fylgja þeim kóða sem er búið að byggja þar. En allavega það eru sem sagt fyrir góðklassanöfn eru sem sagt nafnorð, eintala, já. Jú, ég spurði hérna hvort það sé á vinnustöðum, hvort það sé ekki ákveðinir vinnuhættir þar sem að segja hvernig á að gera og það alveg rétt. Það mjög algengt, það er bara kóðavenjur sem að fylgja og það getur verið, ég vil mismunandi innan hvers forrits sem kannski bankarnir eða, þú veist, í þessu forriti þá var það gert svona og við höldum því bara áfram, meðan í næsta forriti var það gert hins einn og við höldum því bara áfram. Þannig að kóðin verði alltaf læsilegur í gegn, það snýst alltaf lesanleika, þú veist, hjálpa okkar hérna skrýtna heila sem að vill hafa svolítið einsleitni öllu að bara skilja vel. Þannig að það alveg rétt og sumir eru með gæðakerfi, til dæmis okkur það gæðakerfi og það oft tilgreint hvaða kóðavenjur á að nota í sérhverju dóti. Og yfirleitt það sem skiptir samt deila mestu máli þarna að það ákvörðun tekin upphafi, munið undirbúningur. Hvað ætlum við að nota hér í þessu forriti? Eigum við að fylgja að geða stölum hérna, fyrirtækisins til dæmis eða ætlum við að gera undan þá frá þeim og segja nei, við ætlum að nota þessa venju vegna þess að þeir eru að skrifa í þessu tungumáli, þá það venjan og hún yfirtekur hinar. Og þetta er bara að vera ákvörðun og ef við þá líst í einhverju verkefnislýsingu, einhverju skjali, kerfislýsingu í þessu forriti en notast í þessar nafnavenjur, nafnagiftir. Og það sem kannski mikilvægast í þessu öllu þegar þið svo ferð að forrita að fylgja þessu to the T. Þú veist bara fylgja þessu alveg vel og vandlega. Það þýðir ekkert að segja, ég nú bara vanur eða vön að gera hérna Pascal Casing, ég ætla bara alltaf að gera Pascal Casing. Þýðir ekkert að láta svona. Við verðum að, þú veist, fylgja þeim venjum sem á sérhvernum stað. Ok, en nafnavenjur eru þar leiðandi mjög mikilvægar. Já, klassina þarf að vera, sem sagt, yfirleitt nafnorð, singular og að viðhalda einhverju nafnavenju við nafnakiftinnar. Hverir eru þá hlutirnir sem í sérhvernum klasa? Og það þetta þrennt. Það eru eigindi, síðan eru föll og að síðustu eru einhvers konar tengsl eða vensl milli þessara hluta. Förum nánar yfir þetta, eigindi hérna. Þetta eru eigindin, þau lýsa sérst eigindum klasa.
Og eru yfirleitt ekki alltaf þar að skilgreina hvaða gögnum hvaða gögn hægt að geyma. Svo aðgerðnar, það eru rauninni hérna, einhverjar aðgerðir sem áttu að framkvama þá yfirleitt á þessum gögnum. Og síðan eru þá venslin, það er þá sýnt hvernig hérna klasarnir eru hérna, skildir og hvernig þeir geta nýtt sér þjónustur annara klasa. Þetta einkennir klasa. Class attributes hérna. Það eiginlega alltaf, það bara frekar sjálfgæft að sjá gögn. Það ekki fyrir glærunni. Okay. Einhverjar spurningar. Það sem að þetta þrennt sem að klassin á, það eru eigindi, aðgerðir og vensl. Attributes, operations and relationships. Venslin sjáum við á teikningum og milli klasa, það sjá þá eftir, en þetta eins og innan sérhvers klasa. Hérna. Eigendin, þau lýsa yfirleitt hlutnum og geta verið notuð annarkort til að fá meiri upplýsingar hlutin eða til að setja inn nýjar upplýsingar á hlutin. Þetta lýsir svolítið hlutum ef þeir eru byrjuð að læra sem ég gerir ráð fyrir gett og sett föllum eða ekki. Gett fall, ég þarf að vita hvernig þessi bólur eru á litin, þá nota ég gett fall og næ í litin. Ég ætla að setja lit á þennan ból og þá nota ég sett fall til að setja breytuna sem einhvern lit. Það ekki. Ég var spurði fyrra og ég hérna... Ég ætla að lýsa því hérna aftur. Það var, ég var spurð út í, hérna, hver munurinn á, hérna, sérst, eigendum og breytum. Og það eiginlega frekar einfalt, þú veist, breytan valjúið sjálft. Og dæmi ef ég með eigindi á ból sem heitir litur, það er eigindið, hann getur hins og allt fullt af breytum, það getur verið gulur, rauður, grænn, þú veist, þannig að klasin á sér eigindið litur og hann getur átt sér mörg valjú, jafnvel prísett valjú nokkra liti eða þá að það er að setja aðra á það. Þannig þannig munurinn á breyta og eigindi. Já, sjálf sér, já. En valjúið sjálft liturinn, breytan. Þú ert að nota breytuna til að flytja valjúin á milli, fattru. Sjálf sér. Kannski þetta taka það fram hér og nú að hérna, ég ekki forritari. Ég tel mig ekki verið forritari í dag, þannig að ég hef ekki forritað í 15 ári eitthvað. Þannig að hérna, ég er búin að læra þetta, mást skoðu tölna fram allt það, en hérna, sumt af, ef við spurðum spurninga, það við stundum að fara tilbaka af því að ég ekki meðendilega svara alveg frá með top of my head, með, ef við fara út í svona forutanlega pælingar alveg, en hérna, já, eins og ég segi, ég nefnilega vinn ekkit lengur við forutun. Ok, en förum við þetta, þið þurfum samt ekki verið hrætt við það, ég að kenna ykkur bara skilgreiningunum og dotið. Ok, en þetta eru gett og sett fællin, sko. Hver attribút, hvert eigindi, fær sína eigin línu klasa og hún sett yfirleitt hér. Fær sér sína línu hérna og það sem við vatnið það. Það má einnig lýsa áfram tæginu á hérna á eigindinu. Þannig að litur væri til dæmis örugglega af taginu hvað? Hvað tag? Það væri örugglega taginu strengur. Það tagað hvort þetta búlján eða ynd eða dobbul eða string eða hvað sem það getur verið, þú veist, það eru þessi tög. Þannig að við erum að sjá þetta hérna. Svona lítur klasi út. Hérna nafnið, ferhyrningur utanum. Það lína hérna sem skiptir svo milli og lína aftur hér því hér munu föllin koma.
hér eru attributinir, hér eru eigindin, hér væri til dæmis orðið litur, úps, af tegundinni string, strengur. Age af tegundurinn int, adressa tegundurinn string, average grade int og date of registration date. Og sem ég sjálfu sér, date og string og eru til dæmis líka klasar, það bara, það eru til svona keðjur af klösum. Mögulega, já, ég reyndi alveg sammála því. Þú myndi væntanlega hafa það sem hérna doppul eða flót, já. En sumstaðar það kannski bara eintala. Getur alveg verið. En anyway, hérna, það annar hlutur í þessu. Við eigum aðeins eftir að ræða betur hérna hjúpun, en að það eru stundum settir plusar eða mínusar hérna fyrir framan eftir því hvaða hjúpun á sér stað og það eru hérna hvort að föllin eru private, public eða protected. Við förum ég að rétt á eftir. Og þá bætist það við tekninguna. En í eðli sínu þá byrjum við með allt private. Alla breytur, alla eigindi eru yfirleitt skilgreind private. Við erum eftir að læra á eftir eða í næsta tíma af hverju. Hins vegar eitt í viðbót þar hérna að í rauninni eru föll yfirleitt á hverju einustu breytu, það eru yfirleitt gett og sett föll á hverju einustu, hérna, á hverju einustu eigindi, en við höfum yfirleitt ekki fyrir því að láta þau inn á klasaritin einfaldlega upp á lesanleikan. Þá bara vera svona goes without saying að það séu gett og sett föll á allt raslið. En við teiknum gett og sett föll ekki inn á ritin. Þau eru samt til staðar, en það bara eitt af því sem hefur ákveðið, ok, þetta bara redundant, þetta alltaf til staðar, tökum þau út af ritunum, til þess að þau séu ekki svona klötturt. Ok, þannig að gett og sett föll eru ekki skrifuð inn á klasaritin. Þó að þau séu þarna. Þá það hérna föllin sjálf og þau skilgreina, og þetta enn og ein skilgreiningin, föll skilgreina hegðun hluta. Þetta mjög mikilvægt, þau skilgreina hvernig hluturinn má hegða sér. Það föllin. Og föll eru rosaloft sögn, ekki núna nafnorð, heldur sögnir. Breyta þessu, setja þetta, reiknút engun. Rosaloft sögnir, af því að sögnir eru hegðun. Sögnir lýsa hegðun, sjálf sér. Það aftur hérna, nú kannski óþarfi kannski að vera endurtaka þetta, þetta flæki kannski bara málin en að í hlutbundinu högun þá getur hlutur oft miklu meira heldur en þeir gera í hérna venjulegu lífi. Eins og til dæmis hérna nota, þú veist, in a computer game a door may have an operation called close, even though in real life the door doesn't close itself, þú veist, þannig að hurðin gæti átt sér hérna þetta. En sumi segja kannski, kannski þá líka bara eðlilegra að það væri annar klasi getur person og hann ætti þetta orðið close því hann lokar en það samt venjan í forritun að við hengjum það sem hægt að gera á hlutnum inn á hlut, inn á klasan sjálfan. Þannig að það svona venjulega. Þannig að close myndum við frekar hafa á klasanum hurð heldur en á klasanum person. Þó svo þessi þá kannski personan sem myndi framkoma aðgerðina á hlutnum hurð. En svo annað hérna til þess að varast að hérna þetta hugtak message, sem við erum alltaf að tala að það séu send message á milli klasa með sem sagt, hlutinir eru að ganga á milli klasa með message í rauninni í sér, en hérna orði message er nota til dæmis í hérna Win32 programming yfir allt annan hlut, þannig að þeir eru að passa ykkur svolítið á terminologíunni þegar þeir eru að tala mismunandi hluti í mismunandi forritunarmálum, að sama orð getur þýtt mismunandi í C-sharp eða í Win32 programming. Message þýðir ekki að sama í þessu tvennu. Enn og aftur skilgreining eftir hvar þeir eru að vinna, eins orði nýtsemi. Hvar
ég stattur við hverju að tala, í hverju hverju að tala, þá þýðir skilgreiningin eins og orði kannski eitthvað aðeins annað. Hér dæmi hérna klasa sem búa skilgreina. Og þarna komin þá nokkur eigindi og hér komin þá föllin og það þau alltaf táknum með sviga. Það má hafa breytunar, nei, hérna, færibreytunar inn í því, skilgreiningar á þeim ef þið viljið, það ekki hérna eins og að skilda. Og það heldur ekki skilda að gera hérna af hvað tagi þau eru, þetta hérna skilagildið. Það sem sagt að calculate area, þetta hérna ferningur, klasin hann hefur location, width og height. Og svo hérna að reikna út area, reikna út hérna circumference og hérna is in erða í þessum rektangul og hérna vera að tókorta í sér stöddengstrinni og það tekur inn einhvern pointer og það skilagildi búljan. Þannig að svona lítur þetta út, síðan hægt líka að hafa þannig plusan og mínusan að þarna fyrir framan eftir hvort að public eða private og allt það. Þannig að held ég að þetta sé komið sem stendurinn má sjá. Já, að mynda parametarnir og skilagildin ekki alltaf sýnd. En þú veist, með að verum í skólanum, bara fínt að þið sýni það hér, lærið að venja ykkur á það. Og hérna, enn og aftur endurtekið, we don't waste space in diagrams to include the names of get and sex functions or attributes. Þannig að get og set föllin á location with the height eru ekki, þannig að það eru inn í sex föll í viðbót til. Þegar að hérna, object hefur verið hérna skilgreindur, nei þegar fyrirgjöf, þegar klasi hefur verið skilgreindur, þá fyrst hægt að búa til tilvik af klasanum. Og þarna stendur enn og aftur í kóða, þá höfum við aldrei samband beint við klasa, eða engi samskipti beint við klasana, heldur höfum við það með einhverjum hlutum og tilvikum. Það það sem að hafa samskiptun á milli. Það þannig að static attributes and functions sem að flækja aðeins, en það bara kemur síðar. En þetta bara, þetta hana sem ég endurtekið hérna, þú veist, við never eat a recipe, þú veist, við þurfum að búa til köku til þess að geta gert eitthvað við hana. Áður en ég fyrir þetta, þá var ég nefnda með aðeins með hérna, smá kóða hérna, upp á, bara þetta hérna, það sem verið að segja hérna aðeins að útskýra betur þegar við að tala tilvikin og hvenær þið til og hvenær klasin og hér klasin persóna til dæmis, hann hér við hérna með, setjum þið bara public bara til að fór þetta myndi keira hérna núna en hérna þetta C++ væri náttúrulega yfirleitt private og þyrftum við hins vegar að fá breytur hérna gett svettfull og vesen hérna, hér við með nafn og aldur og kyn og þetta stringa int og int og þegar við förum inn í main sem hérna keyslufallið í C++ þá í rauninni erum að búa til hérna tilvik og tilvikin mun heita Magnús en það samt ekki þetta nafn, bara svo allir sem með þá hreinu. Þetta eru tvær leiðir til að búa til að instansita tilvik. Þetta eru tvær leiðir hérna eftir hvort á hýpunu eða stakknum. Og hérna skiptir ekki máli hvað þið myndu nota hér, allavega þessu kóðabút hérna. Síðan notið þið tabu instans hérna, hérna tilvik sem að við ætlum bara að skýra Magnús. En við erum hins vegar ekki búin að setja neitt value inn í tilvikið og það gerum við með því að kalla í punktin hérna og ná í þá þetta breytu heiti sem er hérna name og setjum valueið Magnús inn í minnið á þessari breytu. Hjá þessum hlut. Þannig að þetta svona sem þetta eru. Þannig að breytur, og þetta kannski þess að við erum að taka úr þessu kóðabút hérna, breytur eru settar á tilvikið, það eru aldrei settar á klasan. Þarna þurfum við að gera góðan greinamun á og skilja þennan mun. Breytur eru settar á tilvikið en ekki settar á klasan sjálfan. Þegar eins og að búið til tilvikið, tilbúið til breytuinsetningar með því að nota forskriftina í klasanum. Jú, ég sagði rétt á hana, í rauninni efra væri eigindin hérna, væri yfirleitt skilgreind private, en ég myndi þurfa að fara að gera þá hérna gett og sett föll hérna. Þetta var bara til þess að þetta kóðadæmi myndi kera til að sína. En ég tek það fram enn og aftur
að hérna þegar ég að setja upp svona hérna dæmi þá örugglega einhver syntaxi rangur af því að ég ekki að forrita bara eilaldri eða aldrei þannig að hérna já en það sem ég taka úr þessu þetta hérna sett á tilvikið svo erum við líka hérna að pæla í föllunum hérna ég með annan svona kóðabút hérna við erum að skilgreina einhverja hegðun og það rauninni fer í gegnum það sem við ætlum að tala hérna núna þetta hérna encapsulation við ætlum að taka núna þessi hugtök hérna encapsulation inheritance og polymorphism það sem eftir þessa tíma Hjúpun hún gerð aðalega til að sem sagt, skilgreina og viðhalda það sem við köllum heilindum gagna. Heilindi gagna sem sagt, íslensku þýðing á orðinu data integrity. Það að segja að ef við erum með marga objekta úr sama klasa, þá gætum við óvart verið að yfirskrifa hluti. Til dæmis, ég með einfaldan klasa og eina sem að þá að gera þar að hækka númer eitt. Þannig að ég býti tvö tilvik úr klasanum og ég ætla að hækka númerið, sem sagt, hækkur einum í tveimur. Ég bara með plús plús á því, þannig að ég set hérna, segi tilviki á hækkum eitt. Ef ég passa ekki sem sagt, það sem að búið að taka frá í minninu, ef ég passa ekki hvenar tilvikin hafa samband, þá gæti orðið til þess. Ef ég ætla að láta tvö tilvik breyta, þá ætti ég verið komin upp í þrjá. Einn, tvei, þrýr, er það ekki? En ég gæti lent í því að þau færa alltaf bara í tvo. Af því þau skrifa alltaf yfir hvort annað. Þetta það sem hjúpun hjálpar okkur við að gera. Og hjúpun einmitt notar þá að þú verður að nota gett og sett föll til að fara inn í breytuna. Þannig að það hefur verið að loka aðganginum. Það var að gera okkur það aðeins erfiðara fyrir til þess að halda heilindum gagna. Data members, eða hérna member variables og eru inn í þessi eigindi, eru falin og þeim aðeins gefið sem sagt, access, hvað heitir aðeins aðgangur, Það aðeins hægt að fá aðgang að þessum eigindum í gegnum ákveðin föll og bara þegar við á. Og þetta notað í sem sagt, object oriented, þá það með því að nota það sem stendur hérna, þetta hérna different levels of visibility, mismunandi sýnileika. Og þetta public, protected og private í C++ og Java, og svo í C-sharp þá komið líka internal. Notar plus fyrir public, hashtag fyrir hérna protected og mínus fyrir private. Þetta eru táknirnar sem voru notaðar muniði hérna. Þeim þá sett hérna fyrir framan, þá kemur plus hér og mínus hér. Og þegar ég byrði ykkur til dæmis að prófi að gera klasa með öllu því sem ég tilheyrir, þá myndi ég vilja sjá þessa merkinga, hvort það verið public og private og allt þetta dót. Vil fá sjá það. Næsta settingin að in practice we are most interested in what is public in a class, það the public interface. Hitt skiptir ekki öllu máli. Þið eru þegar alveg bara 100% farin að sjá hjúpun í gangi í eitthvað forritum. Forritunumál í dag, það bara, og forritun umhverjum svo, við séum stúdíu eða klipsi eða hvað forritunumál sem eru, nei, forritunum umhverjum eru að nota, þrónur umhverjum, þau eru náttúrulega að gera ógíslega mikið af þessu fyrir okkur í dag. Það eru tiltölulega einfalt mál, eða ekki. Meðan við, ég að vinna með forritara nokkrum sem að lærðu þegar ennþá var að vera að gera þetta á gataspjöldum. Þú veist, þá þú þurftur að skrifa forrit og þú gast bara farið nýr í RBA einu sinni í viku og debuggað. Núna, hvað gerði? Þið skrifið fjóra línur að kóða og debuggið. Ekkert mál.
þarna þurfti að skrifa kannski þúsundir lína og svo var bara svo dýrt að fara og láta að keyra þetta. Svo var það keyrt og eða kom villa, þá var bara veist, allt í volli sko og hún, það var bara heljarinn smál að fá þetta allt í gegn. Og þegar þau voru að labba upp eins og núna, núna er þetta klasarnir eru oft, veist, þið kallið þennan klasa og svo næsta klasa og næsta klasa og næsta klasa og næsta klasa og þið þurfa að gera bara punkt, eins og í Visual Studio punkt og þá bara sýnir hann ykkur hvað það tilherir hana. Það ekki flóki, þurfa ekki að vita. Það bara ok, string, punktur, hvað hægt að gera string? Þú veist, alveg hellingur og drasli. Hvar eru það að sjá til dæmis hérna hjúpun í gangi núna í dag? Dettur ykkur eitthvað í hug? Hvað gerði hjúpun okkur kleift til dæmis í forritunarmálum í dag? Fattu eitthvað hvert þér að fara? Ekki alveg. Ef þið ætlið að breyta, ef þið ætlið að hérna, segjum að þið ætlið að vera með edit box og það með að bara vera tölustafur í honum, hvað gerir þá? Þá... Já, en hvað gerirðu? Þú kallar einhvern klasa það ekki. Ég að reyna að fór því library út úr haustum okkur. library er það sem þið að nota nær endalaust í forritun. Þið að nota einhver library. Þið að nota þegar tilbúna klasa sem búið að skilgreina af einhverjum öðrum og þeir eru orðni partur af einhverju library sem þið að nota. Er það ekki? Vitið núna hvað er að tala um? Og ég var að fara að segja hérna, til dæmis, is numerical. Þið kallið það til, og getur bara kallaði það til að segja edit boxun, hann má bara hafa það. Ef það is numerical, ég eftir að trú, þá getur ekki sett neitt inn um að tölur, ekki? Þannig eru það að nota þá klasa sem heitir það, sem einhver annar bjóð til, þannig að þið getur shippa klösum, heimslutun á milli, þið getur búin til einhverja frábæra klasa sem gerir eitthvað frábært, og bara senda eitthvað að einhver getur inklúta inn í sitt forritun og nota þá. Það eru library, það ekki? Eru ekki farin að nota library? Þeir eru kannski ekki búin að áttu grá, en þeir eru örugglega notað á fullu. Akkurat. Nákvæmlega. Af því að object oriented byggir ofsalega mikið á library. Já, já, þið notið library alveg bara endalaust og hjúpun gerði okkur þetta klift, fattið, það sem ég að segja. Það hjúpunin. Þú sagði, nefndi dæmi í LaTeX, geturðu kallað eitthvað til þess að, hvað sagðu, yfirskrifa PDF? Eða búa til PDF eitthvað? Já, bara hvað sem hún vil gera, þú getur kallað eitthvað fall. Já, þannig að í svona libraryum, þar eru þið með hluti eins og hérna, tökum sem dæmi PDF. Það eitthvað library sem að til dæmis þið eru með kóða og þið ætla að breyta HTML-inu í PDF. Það getur verið verkið ykkar. Þá eru alveg pottið til einhver library sem að gera allan fjandan í PDF. Og eitt fallið segir breyttu þessu yfir í PDF. Það ekki? Já, þetta flækist náttúrulega endalaust, en svona hort á 2012, þá kallar ég eitthvað sem var eitthvað fall sem mun segir breyttu sér PDF fyrir mig. Og þið sjáu bara, ok, það þarf að taka inn þetta gildi, eða þessi, þetta, kannski í rauninni bara HTML eitthvað, kóðan, þið sendi það inn og útfáði PDF. Það eina sem þið þurfa að vita er hvað þið að senda inn og hvað þið fá út, er það ekki? Það hjúpun. Það eina sem þurfa að vita. Hvað gerist þarna inn í forritinu sjálfu? Ykkur alveg skýt saman um það, er það ekki? Af því það einhver annar búin að hafa þann hausverk af því að smíða það allt saman. Þið ætlaði að nýta ykkur það að library, það einhver búin að gera það, þið bara viti hvað og þið sjáuði bara það sem public. Og það kannski akkur það sem að, hérna, ég með einn lítinn kóða bara til að útskýra þetta litla dæmi. Ekki merkilegt í sjálfu sér.
Þetta akkúrat til hvað segir að hjúpa. Að það hérna, ef við byrjum hérna fyrir neðan. Við erum hérna með klasan date og hann private hérna. Þessi föllur private. En segjum að þessu ekki private, þessu public. Þá gæti ég farið hérna í void menu, ég geti skilgreint hérna tilviki DT af klasanum date og DT kalla í hérna eigindið month og ég seta bara í aftur 53. Það ekkert sem myndi stopp, ef þetta hérna væri bara public hérna, það ekkert sem myndi stoppa mig af því að setja þessa breytu í month. Og en mánirnir eru samt bara 12 eða ekki. Þannig að mánuður 53 eru faktist ekki til. Þannig að þú eru búin að gera villu í forrið til þarna. Þess vegna eru við með föll og þess vegna eru föllin public en þetta private. Af því að þá neyðir þetta mann til að ég þarf að kalla á fallið ekki beint á eigindið, ég þarf að kalla á fallið og ég set inn í færibreytuna 53 treði hérna inn, þá fer það gegnum þetta fall og það kastar villu af því að það ekki minna en einn og ekki stærri en hérna 12 nei það minna en einn og stærri en 12 áttu vera þá hérna kasta ég villu í rauninni, þannig að þessi hérna breyta í minni fær aldrei rangt gildi Þetta ástæðan fyrir því og svo ef þetta væri einhverju svona klasa library, þá myndi ég aldrei sjá þetta hérna. Ég myndi bara sjá það sem public, myndi bara sjá þetta. Og það það sem þið eruð að sjá í svona library, þið sjáuð bara það sem public. Dæmi hérna geti líka verið, segjum að þetta sé hérna nöfn, þetta væri fornafn, millinafn og eftirnafn. Mitt forrit þarf bara að fá fullt nafn. Og þá getur bara verið hérna eitthvað fall sem kallar bara og setur þetta allt saman og býr til fullt nafn. Og eina sem ég get náði fullt nafn, ég get ekki náði bitana. Þess vegna að það getur verið þannig sem þetta fall ætti að virka. Þannig að hérna þetta getur líka verið reiknivel í banka. Það getur verið alveg ógíslega mikið að breytum hérna. Ég man ekki hvað allt heitir, hérna andla vextir og hérna... hver gjöld sem þarf að greiða og það eitthvað hérna hlutfallstala mánaðarlegs kostnaðar og árlegs kostnaðar og alls konar drast sem fylgir einhverju reiknivélum sem þið sjáuð hérna á vefsíðum bankana til dæmis og það alveg bara hellingur og dóti sem að gera en breyturnar þú getur bara að sett gögnir í gegnum og hinn opnu föll þannig að þetta það sem eiginlega skiptir svolítið máli hérna til dæmis Sæst, við viljum sérst ekki þetta sé hægt, það að attributið sé public, við viljum ekki að sé hægt að gera þetta svona. Og þess vegna eru member breytur alltaf private. Við viljum að þurfa að fara gegnum fall til að setja breytuna, þar sem þá hægt að hafa alla logík á einum stað, á einhverjum central stað og það var það sem einhver sagði áðan. Til dæmis eða kom villur, þá þarf ég bara að fara að gera við hann á einum stað. Ok, það málið sem þetta snýst svolítið þá í rauninni hérna já, erðir þá það held ég næsta sem við erum að fjallum eru erðir þið byrjuð að læra erðir einhvers þar annars þar hvað séru það ekki búið að fara í þar þannig að þetta fyrsta sinn sem þið sjáuð hugtaki erðir í forritun aðeins minnst að það heyrði þessu svona fleikt. Já, ég veit að gagnaskipan mun fara mikið í þetta varandi forritun. Hérna rauninni hérna skilgreining á hugtakinu erðir. Hvað í fjandanum eru erðir? Já, akkurat. En erðir eitt af þessum þremur mikilvægu hugtökum, hjúpun, erðir og fjölvirkni. Erðir nota til þess að lýsa það sem við köllum is-a relationship. Þetta eru vensl sem eru lýst með orðinu is-a, sem sagt, það eitthvað. Köttur dýr, hundur dýr. Þú veist það, katt is-a, bla bla. Og það þessna sem að þetta notað líka til þess að endur nýta kóða. Þetta eiginlega það sem öflugast í því að endur nýta, það eru erðir. Já, já. Það þetta erfa
endalaust. Það meysa til sko multiple inheritance en það ráðlegt að nota það ekki af því það getur flekt kóða mikið og endað í vilsu. Já, eða. En það sjálfgæft að nota það nefnum við vitir alveg nákvæmlega hvað það gera. En hérna, ok, það hérna. It can therefore be used as a means of code reuse hérna. Hérna talaði orðið faratæki og a car is a vehicle eða hérna, bíll faratæki. Hérna, if an object is a different object as well. Þó getum við notað síðan erðir til þess að búa til einhvern annað úr þessu hérna. Við getum átt bara kannski að fara að teikna hérna aðeins. Við eigum hér Hvort þið getur notað hennar penna hérna hérna þar? Penna. Það eitthvað meira. Ok. Segjum að ég sé með hérna orðið hérna dýr. Og nú ég tekna klasan. Dýr á sér einhverjar hérna þú veist það hefur eitthvað fjölda af hérna fótleikjum til dæmis. Skrifa hérna bara dýlum að nota þetta maður. F. F. Sést ekki neitt. Fjöldi fótleikja. Það gæti verið dæmi, þú veist, það gæti verið hérna ég veit ekki einhverjar eitthvað annað sem er hjá dýrum og þau geta líka verið með hérna gefa frá sér hljóð. Það geti verið hérna fall. Þú veist, gefa frá sér hljóð, hérna bara hljóð hérna. Og það eitthvað fall. Hvað fleira getur dýr átt? Þetta ykkur eitthvað í hug. Ha? Feldur, já. Feldur hérna, annað F, fullt F-um. Heyrðu sýlir. Vængir ekki vængir, já, getum alveg, það getur verið fullt af hérna eigendum á dýrum. Við erum sammálin það ekki. Það getur líka verið fullt af hérna breytum á dýrum. Svo eiga dýrin kannski hérna undir dýr. Til dæmis hérna þetta getur verið köttur. Hundur, svín, og svo leys. Og í erðum, þá þýðir það það að þessi sem eru hérna undir, nú ætlum ég að ná í músina hérna aðeins, þessi sem eru hérna undir, þessi hérna þrýr, þeir eiga allar þessar breytur, fyrir ekki allir þessi eigindi, og allar þessar aðgerðir í sjálfu sér. Þannig að við þurfum ekki að endurtaka þær hér. Þannig að fjöldi fótleggja, feldur og eitthvað fleira sem var búið að nefna hérna. Það hér og við þurfum ekki að tekna hérna af því við munum alltaf bara sækja það hinga. Síðan í rauninni hægt að láta erfa undir hérna ef að köttur væri skipt upp í asíska ketti, ég veit ekki hvað ég segja, afrikanska ketti eitthvað svolítið, eða ljóndýr. Heimilstýr eða villtýr og heimilstýr getur nú kannski verið gálegt hérna. Eitthvað svo leys, þetta eru reyni bara hýrarki og erðir eru það, það eru bara hýrarki. Það að segja að það eitthvað yfir og eitthvað undir og undir og allt svo leys. Erðir eru síðan táknaðar þannig að það sem að erfir frá einhverju, það ör hérna uppi, opin ör. Þetta uml. Þá lítur þetta svona út. Þessir þrír klasar, þetta eru klasar, erfa frá þessum yfirklasa hér, sjálfur sér. Svo hins vegar hægt að hérna bæta við, segjum til dæmis, það ein aðgerð sem köttur á, sem að kannski hinn dýrin eiga ekki, það til dæmis kötturinn eina dýrið það ekki sem malar. Þá gæti ég búið til, hérna hljóð, þetta einhver api sem malar líka, ég veit það,
En það hérna, segjum að kötturinn sé eina dýri sem malar, að hérna, þá geti hann einhver gert fall hér og haft það bara sérstakt hérna, það geti verið hérna malar, það væri bara fallið hérna fyrir það. Jú, ég hef kettir almennt, akkurat. Og hérna, það í rauninni, af því ef við værum með villtýr og heimilstýr, þá eru þeir samt að báðu sem malar, þannig eðlilegt. Þannig allt sem sameiginlegt, kannski auðvitað að segja þetta svona, allt sem sameiginlegt fyrir klasan fyrir ofan. Allt sem sameiginlegt með öllum undirklösum getum við sett í klasa fyrir ofan og þá bara erfa. Við erum að, þá að skrifa minni kóða þetta ekki. Með því efsti klasin, sem á allt sem sameiginlegt, hann ná allt drastlið og svo látum við bara erfa niður. Þannig virkar þetta svolítið. Hins vegar gætu í þessu tilfelli líka, notaði orðið hérna, ég sagði hérna að gefa frá sér hljóð. Það var ég yfirleitt við værum að tala mjálm og allt þetta, en ég gæti hins vegar vilja bara segja, ef köttu gefur ekki frá sér hjól, hann gefur bara frá sér mal, bara ef það væri svoleiðis. Þá gæti ég yfirskrifa þetta hérna, þessa, breytt hegðuninni í þessum klasa. Og það það sem kallað fjölvirkni. Það sé ég að glæra. Þannig að ég get, og það þessi polymorfismi, þessi fjölvirkni, sem gerir okkur kleift að yfirskrifa án þess að eyðileggja. Þannig ef að þessi hérna kallar í þetta fall, þá það eins og það var orginali og þessi kallar í þetta fall, það eins og orginali. En ef ég hef yfirskrifað það hér, þá hagar það sér orðið einhvern veginn öðruvísi heldur en fallið sem var orginali. Ég samt að erfa það, ég að nota polymorfism. En allt sem sameiginlegt, og þetta það sem að þegar þið farið til dæmis og sjáuð klasa bygginguna í hérna Windows, til dæmis gluggi. Það alveg rosaleg lína, það bara þessi klasi eru frá þessa klasa og þessi klasa eru frá þessu klasa, þessi klasa eru frá þessu klasa, þessu klasa, alveg bara örugglega 8-9 erðir niður til þess að búa til eitt glugga í Windows. Það alveg heilmikill svona keðja að erðum. Og þegar þið að forrita og það sem þessi þróunar einhverju í dag, þeir eru miklu betri með þetta, að til dæmis varðandi að búi til glugga í Windows og instansi að tekja eitt glugga, þá af því að klasan eru til í læbrarinu, þá bara byrjið þarna einhverstaðar gluggi, punktur, og þá komum það sem ætti að gera þarna punktur, kemur það sem ætti að gera þarna punktur, þannig að þeir eru að kalla einhverja klasa keðju hérna alveg upp eftir öllu í forritinu ykkar. En erfir, líta svona út í þar að segja að örin verður að snúi þess átt og vera opin til að sýna hvað hann erft og allt sem sameiginlegt, það í klasanum sem eru uppi. Þannig að þegar þið eru að kóða og þegar þið hafið ekki verið alveg nógu kannski góð í undirbúningnum eða að það bara hlutinir eru að breytast og það bara eðlilegt að þið breytist líka, þá eru þið kannski búin að skrifa kóða átt ykkur að byrja, ég að skrifa þetta aftur, ég skrifa þetta aftur og aftur. Þá alveg nær því 100% að þið getur breytti og nýtt ykkur erðir. Að þið geti farið að búi til yfirklasa, setta þangað og vera að nota hann svona. Það eiginlega, já, það nær því 100% að þið getið farið að hugsa þannig. Ef þið eru farin að skrifa aftur og aftur sama drastlið, þá þetta farið að kalla á að nýta sér erðir. Það svona eiginlega tekið. Heyrðu, ok, hérna, það eru, ég held ég sé búin að útskýra hérna erðir, ég ætla að taka hérna 2 mínútur viðbót, hérna erðir eru samt öðruvísi en aggregation, sem samsöfnun. Það HC relationship, þannig ekki ruglisur tvennu saman, þetta verður við tala þetta síðar. Og hérna, when a class inherits from another class, it inherits all its attributes and operations from the base class. Það að segja, og its base classes, ef það eru fleiri, þú veist, ef það eru löng keðja, þá eru hann allt sem fyrir ofan, alltaf. Þetta var sem ég var að segja á hann. Svo þetta fjölvirknin, það að segja að það hérna, a common behavior is defined, til dæmis þetta að gefa frá sem hljóð í dýrunum, in a base class and it's overwritten in a derived class. Þú getur sérst yfirskrifað í öðrum klasa. Og hérna, when a client another class is interacting with a polymorphic class, he doesn't need to know the actual type of the class being used. Þannig að þið þurfið ekkert að pæla svo mikið í þessu, en það sérst hægt að yfirskrifa. Og þetta var held ég síðast að glæra nýta, þannig bara takk fyrir í dag. Gangi ykkur vel í skilverkunum líka. Og muni prófið, það loka klukkan 7 í kvöld. Thank you.